Дэ дыадыгэщ. Адыгэбзэр ди псэм хэлъщ. Адыгэбзэр ди лъым хэтщ. Адыгэбзэр ди ӏум ӏурылъщ. Адыгэбзэр зэгъэщӏэгъуафӏэщи, адыгэбзэ зыдогъащӏэ. Дэ ди закъуэкъым. Адыгэ псоми адыгэбзэр зэрагъэщӏэфынущ. Адыгэбзэр лъэпкъыбзэщ. Адыгэбзэр щӏэныгъэбзэщ. Адыгэбзэр усэбзэщ. Адыгэбзэр тхыбзэщ. Адыгэбзэр хуитыныгъэбзэщ. Адыгэбзэр лъагъуныгъэбзэщ. Адыгэбзэр къэралыгъуэбзэщ. Адыгэбзэр лъэщщ. Нэмыщӏыбзэхэм хуэныкъуэкъым. Адыгэбзэр адыгэ лъэпкъым и бзэщ. Адыгэбзэм щӏагъыбзэ иӏэщ. Адыгэбзэр илъэс мин куэд зи ныбжь бзэщ. Нарт пшыналъэхэр адыгэбзэщ. Адыгэбзэр доктор Нэзэр Хьэмид фигъэщӏэнущ.